Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Terang Suwai channel. To pini asin abangke atu pen nangtum aphan nangpaklanglo, first episode, second episode abang pi-etlo. Lasi non abangke second episode pi-etlo, third ta lang te tum chekang mo. Non abangke four ta pi-etlo, lasi non ke abangke five episode an abang. Mane ajo pen ha video ding um asi non abangke five episode abang no, lasi anerlo. Lasi non abangke ne dak rai si dolo, lasi non malom so pite arlo ta dutpo, lasi nangtum aphan nangpaklangpo asin abangke, lasi kecheng pen kejut nang no, lasi non dak si dolo. Ayo. Lapu pandal anung mane lapu tovar, kedam tovar na si dolo ha. Dak si dolo yo. Lasi kadokave ta kecheng pen kejut nang no, lasi non nangpaklangpo. Lapen ai actress aphan ta pini abangke real detail di, batu abangke nangtum aphan nangpaklang ponpo pulo. Amatsi tu abang ajo mati di, amatsi phone na camera pen binak amatsi clean un-edetlo, lasi non abang abangke anerlo apot asapso mecha ji tahai, lasi kadokave ta nanglang non, lasi asin abang kecheng pen kejut an nang non, lasi non pangcheng pon nang video de. For op kasi non dak vangdet abangke kam kelong lok de ya. Non han kebak ini bak. Bak. Non dak vang tanya. Akang dah lebih, labang. Labang. Okay, hor puli. Ya. Oh. Pum chok lo niri pak lo. Yes, you. Yo, sudah icho yang saja kak. Te atum ke reels tang kebonai ne, pi tang bonai ne, bonai lo bo. Pini ya bija dong. Dak bo. Non an pipo apor do. Latum te khali photo chituli, photo chituli, photo chituli. Biya nangdun. Mah. Dei. Oh. Non abangke. Nanglitum kepajirji dole pulote non ke kardom chipira pajir dam pamon. Pai pai line patira. Mat ma pangcheng siji. Present kipi angdeng. Non abangke an kecho apor lo. Kadokave ta cho ringti. Ai la patang, alo mang ti bang ke. Patang nasi chopo. Singer atum, singer atum lok lo, sipo. Latum ke dunsepi ke je, dak dunsepi non an chutum ni akolo dasi. Dunsepi ke te tap mange pangchong pon dak dunsepi. Dolo, nangli group along. Boss atum an chulo bo. Rati vlogs dekhabo dei. Oi, Terangso vlog. Anchor nang erte. Nan chupo. Terangso YT vlog. Oh, an chulo gadi ha. Non itum arong pen kachethang klong lo lake dei. Lapu alangli ya ke Instagram photo dam tame amen pu ya jiri. Nako to pachethang nang dah. An chulun dah yo. Instagram ni than. Nanako012. Oh, Nanako01 mo. Hadak description nangne bion po dei. Description na. Photo dam mo lahan. Kekan lake dam bon lo. Lapen lata lo yo. Ano? Ok chun de ma ha. Ok chopo. Yo, yo. Phone ho nai ke mati ha. Date ba? Chingvai ong ko, ong ko. Oh. Tadi ka? Ah, good. Chiphin dun mai. Kan por lo, bar por. Ha? Lam lo bang lu le rek lo, bai thom mai koi ke yong he da sari bai pas bai le le. Non moko ke jimu belang de. Choi do. Itang lo. Ok, chotang lo. Tang lo. Ah, chotang lo. La an ke murkhu ma nang ok. Hei. Lang ok keng bong de. La an nang ok chu murkhu ma ke pra. Ni, kali murkhu li. Pas, pas, chu chip ya. Rok su tu. Oi, chipatar no de hon ke an cholok lo hu. Ju ju ye lo. Lo tu ko kan ko ta. De. Nang toi nang set nang lu. De. Pakka kadi. Pakka lo. Pini nanglang pute chehang lo. Nang bu pen. Oh, ke puri chin bon lagi. Noni yo dei la sar atum an chupu pulo yo. Non pu tudi bom mang. Ya, dunse pu Darwin Terang tudi bom. Itum abang ke chun tu pu. Non latum an chupu yo. Oh, hor, pame de. Thank you. Nga. Nohokta, nohokta, pheret. Goni, vang jin na dei. Actress tu aja pula, actress tu. Oh.